Thank you so much. Hambai bele bele ki. Pulen no ora okra chakra tomnai dok ani ma fani soman dok no ani khulumung ya faru ta yani sak chalai ani dara bachini soman no ani kha kufur bai bai ya faru asa naito tok panda chungno songsai rumani chini adong songnobo bele bele hambai asa naito tok stage chungno ya farka chungno chef rekha nong ibus kamu fai perform khainani ang saimi ang no busuk jaratai tong thubi manno busuk